Yietc zungv muoz-doic oc, ih hnoi ndau wuov yie mbuo fu'jueiv nyei sinh nhật oc, ninh mbuo, yie mbuo nyei fu'jueiv ninh buangv 60, yie mbuo yietc zungv mienh muoz muoz-doic daaih ndau wuov ginx zuqc ninh ceng fuqv ceng loqc ninh buangv 60 baengh orn. Yie mbuo yietc zungv nyanc hnaangx. Ndau wuov naaiv ni se ndau wuov zingh dorng diev maa daan daaih ziux ninh buangv 60 hnyangx nyei ziangh hoc nor se mbuo yietc zungv caux yie mbuo mangc gaax. Yie mbuo naaiv se ziex sinh nhật 60 se hnangv haaix nor oc. Norm ziangh hoc se yie mbuo zingh dorng bungx dang daic mingh. Ndau wuov maaih mienh camv haic oc, dangh nziang daaih nor meih mbuo yietc zungv duqv mangc aqv oc. Meih mbuo duqv mangc ziex deix aqv. Naaiv se yie nyei fu'jueiv. Naaiv. Ndau wuov yie mbuo deix mbuo maaih siec muoz, maaih buo muoz-dorn, maaih bei muoz-sieqv. Ndau wuov se, naaiv se ndau wuov, naaiv yie ziux dien daaih bun mbuo gu'nguaaz-fun lo haaix mangc oc. Yie mbuo bueiv lo haaix naaiv, naaiv dauh se yie mbuo bueiv. Yie mbuo bueiv caux deix hlaaix naaiv, ninh mbuo i hmuangv naaiv. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật ông. Ov, ga'naaiv mienh muoz deix camv haic oc. Aengx hitv mbuo bungx dang daaih. Aengx hitv mbuo ziex dauh mangc naaiv se nyei bueiv oc, caux nyei deix nor naaiv. Mở cửa được chứ nhỉ chú nhỉ? À, rồi, ok. Naaiv yie ziux dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc naaiv wuov nyei bueiv dongh daaih naaiv ninh ndongc zunv muoc naaiv oc. Aengx dauh se nduov dorn lai, bueiv nyei dorn lai. Nduov qangv deix ninh zuqv zengv mienh lui nduov wuov lorqc. Aengx nduov ih hnoi heuc duqv haiz mienh muoz haaix norm dorngx zungv daaih ceng fuqv ceng loqc nor, ginx zuqc ninh siouc nyuonh jangx ndaauv haaix. Yie maa yie mbuo deix mbuo bei muoz-sieqv, ninh mbuo zingh dorng ziex zaangh zoux jienv naaiv yie heuc ninh mbuo cuotv ndau daaih zoux jienv yie gapv deix dien bun meih mbuo mangc oc. Ndau wuov, ndau ga'hlen dauh se yie mbuo nyei domh deic. Ndau se wuov da'faam deic, ndau dauh se da'nyeic deic, ndau dauh se yie maa oc. Naaiv yie mbuo maaih yietc zungv, yie maa mbuo, yie mbuo deix mbuo maaih siec muoz-dorn muoz-sieqv oc. Maaih buo dauh dorn maaih bei muoz-sieqv. Ih hnoi se ndau wuov yie mbuo bueiv mbuo, ninh mbuo, yie mbuo bueiv buangv 60. Ndau wuov yie mbuo cun-meic deic mbuo, cun-meic bueiv mbuo, ninh mbuo buangv 60 naaiv yie ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv hnoi nor se wuov cingx taux mbuo zungv muoz-doic muangx gaax yie mbuo deix mbuo, yie maa mbuo ninh mbuo gorngv haaix nyungc daaih ndau wuov ceng taux yie mbuo bueiv mbuo 60 hnyangx oc. Deix aac, ndau wuov deix gorngv i joux waac. Ih hnoi se yie mbuo nyei youz buangv 60 hnyangx, ih hnoi se gaax mbuo sieqv doic gaax daaih naaiv, daaih naaiv caux yie mbuo nyei youz yiem naaiv buangv sinh nhật. Ndau wuov zungv mienh camv deix daaih oc. Mienh camv deix daaih ndau wuov gorngv waac zungv aengx zoux zoux la'kuqv deix mingh. Naaiv se ndau wuov yie mbuo yie nyei kaeqv deic oc, yie mbuo yie nyei domh deic. Ndau wuov aengx ziex naaiv da'nyeic dauh se Ndau wuov, naaiv dauh se yie nyei deic-faam deic aeqv, ndau wuov yie nyei liouh meix deic, yie gorngv daaih an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz hiuv duqv aqv. Deic aac, ndau wuov ih hnoi deix daaih wuov caux mbuo yietc zungv ndau wuov tengx beiv jiex saeng-yietc oc. Deix ndau wuov gorngv i joux waac daaih naaiv. Ih hnoi se yie mbuo wuov jiex saeng-yietc, yie mbuo yietc kaaix daaih tengx yie mbuo wuov jiex saeng-yietc. Gunv maanc hnangv maanc gorngv gorngv jiex beiv yaac duqv maaih yie. Deix gorngv maah. Ndau wuov naaiv yie mbuo beiv dauh yie mbuo nyei, yie maaih buo dauh aa deix orqc, caux nyei maa. Naaiv dauh se nyei maa naaiv. Maa gorngv haaix nyungc aqv? Gorngv maaih ndau wuov ih hnoi se aa deix nyei, wuov aa bueiv nyei hungh hnoi se mbuo yietc kaaix daaih tengx aa bueiv jiex saeng-yietc, ceng duqv ceng ndoqc bun aa bueiv, aa bueiv wuov mbuoqc ziepc hnyangx aqv, cuotv mingh se aengx jangx duqv ndaauv, aengx maaih ziouc nyanc daaih jangx duqv ndaauv se aengx mangc jiex bun lo haaix. Se yie zungv hnangv nor gorngv, haih gorngv haaix nyungc aqv. Naaiv, wuov, yie mbuo deix mbuo yietc zungv, maaih i buo dauh deix caux maa haiz bei muoz-sieqv, mbuo yietc zungv deix taux ih hnoi naaiv ceng fuqv ceng loqc ndau wuov bueiv lorqc. Yie ziux diqv dien nqaapv dien daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv mangc, caux zengv mbuo fu'jueiv hlaaix gu'nguaaz-fun lo hlaaix, hoz daaih meih mbuo duqv buatc norm video hlaaix nor meih mbuo aengx jangx taux orqc, jangx taux domh mienh nyei saeng-yietc lo hlaaix hnangv. Yie ziux dien ndau aengx nqa'haav muoz-doic hnangv yaac maaih mienh camv. Wuov, aengx za'gengh orqc, aengx nzie aengx heuc zaqc bueiv lo mbuo hlaaix orqc. Caux wuov domh gouv hlaaix naaiv, ndau se domh gouv naaiv. Mienh muoz zuqv dangh oc, yie mbuo aengx heuc dangh yie mbuo bueiv hlaaix. Naaiv yie zinh dorng heuc ndau wuov bueiv mbuo deix mbuo, ninh mbuo ziex dauh bueiv ziex dauh deix ninh mbuo yiem ziex ndau deix nqa'haav nor fangx. Ndau wuov, gouv mbuo ziex dauh dorh i norm duon daaih ziex ndau oc, ziex ndau daaih mbuo yiem nor zorqv nor fangx. Maah, bieqc ndau maah. Mbuo, ninh yie mbuo zinh dorng bun daaih souv daaih zorqv fangx. Mbuo souv jiex mv bung deix, souv jiex mv bung deix mbuo mangc diqv duqv. Naaiv yie zinh dorng live video oc, daaih yie daaih gauh fangx nqa'haav. Naaiv yie mbuo mv deix se ziex dauh muoz-doic ziex muoz caux zengv wuov, mv deix se wuov ziex yietc fou mbuo bueiv mbuo, ziex dauh bueiv mbuo, yie nyei die mbuo maa mbuo, yietc zungv hnangv deix oc, yie hnangv deix hnangv, hnangv deix ndaangc yie aengx gauh fangx daaih.